Видео специально снято для тех, кто сомневался, что мама умеет мыть волосы и расчесывать. До этого видео я тоже сомневалась. Дурак. Да, я умею расчесывать, мыть волосы и укладывать. Бына ҡара, дуҫтар, кем сомневаться итә? Бына был уложенный сәстәр, а был не уложенный. Если мин тарамаһам и укладывать, ул бына шулай булып йөрөр ине. Бына күрәһегеҙме? Разница нисек? Күренәме? Вот же, видно же разницу. А потом через час от укладки не остается ничего, и оно становится вот таким. Нет, дорогие друзья, и в самом деле я не знаю, почему у меня волосы такие. Сначала они вот такие красивые, а через час опять вот такие. Не знаю почему. Потому что мин һикеренеп бейей бирәм дә тирҙәйем. Поэтому. Не знаю почему, потому что О, мамочки. Капец, я устал, не могу. Короче, дуҫтар, миңә яңы галош кәрәк. Был Альберттың галошын кейеп йөрөйөм. Бысраҡта. Бында уже Альберт ҡайтҡан, кирбес алып ҡайтҡандар для поднятия ошо бағаналарҙы. Короче, бына ошо бағаналарҙы, һеҙ беләһегеҙ бит инде, беҙ гел дә ошоларҙы кирбестән күтәрәбеҙ бына. Алай ҙа Зәки ағайҙың ошо машинаһы бар. Беҙ был машинама Зәки ағайҙың әллә нисә өйҙән күсендек. Мебель даже һыя бында, представляете ме? И бына ошолай стройматериалдар Альберт ташый. Бына был юлы ана кирбес алған. Беҙ даже иҫтәйһегеҙме? Бәшмәккә барҙыҡ. Ошонда тейәлеп бөтәбеҙ бергәләп. Представляете, вообще ҡыҙыҡ булды. Зәки ағай, нисек ураҙа тотаһығыҙ, и шо эшләп йөрөйһөгөҙ? Мин машинала ултырып ҡалдым, мин бит начальник. Короче, дуҫтар, бына Зәки ағай ураҙаны, между прочим, әсәй менән икәүләшеп, вот алар от начала до конца тоталар. Представляете ме? Вот. Зәки ағай беҙҙең молодец. Так, короче, дуҫтар, бына мин үҙемдең яратҡан ҡоймағымды туҡып алдым. Был дрожжевой. И бына ҡарағыҙ, ҡоймаҡ ҡоя башланым. Үҙ таба менән. Вах, ниндәй матур ғына ҡарағыҙ, тишек кенә. Был уже бешкән. Ай, ҡоймаҡ беш, беш, беш. Миләшәнең ауыҙына төш. Короче, дегустировать итәбеҙ. Еще бер ҡоймаҡты. Тәмле ризыҡ. Ныҡ влияет беҙҙең кәйефкә. Последний ошоно ашайым да башҡа ашамайым. Өс таба менән, дуҫтар, вообще тиҙ бешә ҡоймаҡ. Өлгөрөп булмай хатта. Ой, вообще ныҡ тәмле. Это просто обалдеть. Ой, обалдеть вкуснятины. Обалдеть вкусненькие. Просто удержаться невозможно. Просто ныҡ тәмле. Невозможно тәмле. Сейчас сразу, дуҫтар, параллельно ҡойоп торам. Тәмле ҡоймаҡ ашап, сәй эсеп торам. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ай-ай-ай. Короче, дуҫтар, Азалия фанат корейцев. Ул тыңлай какой-то бер группа БТС. БТС какой-то. БТС. А что тогда? Ведь я выйду замуж за красивого, богатого и высокого корейца. А вдруг он будет Низкий, маленький, толстый, уродливый, бедный. кореец? Прикинь, как будет тебе стрёмно. Вот это будет прикол, да. Мы все над тобой ржать будем. Нет, я буду только за красивого, богатого. И до такой степени көнө төнө шул турала һөйләй, вот, дуҫтар, что даже беҙ теге нигә Ирәмәл тауына барҙыҡ бит инде. Анда надо было загадывать желание тау башында. И Альберттан һорайым инде, Альберт, һин загадал на желание тием бит инде. Ул әйтә, эйе, я загадал желание. Мин әйтәм, ниндәй желание? Күп желание. И мин әйтәм, ну ниндәй? Ну, чтобы Азалия вышла замуж за корейца. Даже папаң һинең өсөн переживать итә. Шуны уйҙа биргән тау башында. А на самом деле, дуҫтар, Азалия не только групп, корейский группа BTS-ны ярата, но ул еще Фәниә Фәрхине ярата. Ҡайтам әле Әлдермешкәне йырлай белә. Ҡарале күҙемә. Ҡарале күҙемә йырҙы белә ул. Уфтанма. Уфтанма йырын белә Азалия. Туған яҡ. Туған яҡ. Әй. Ну-ка, йырлап күрһәт әле. Туған яҡ, туған яҡ, иң гүзәл ғәзиз яҡҡа. Туған яҡ, туған яҡ, ер еләкләре пешкәнсе. Туған яҡ, туған яҡ. Все. Больше не буду. Алпына күңел талпына. Әллә нимәкәй, әллә нимәкәй. Ә мин һүҙҙәрен белмәйем, ә был һүҙҙәрен белә. Ты куда пойдешь поступать-то? В Корею. Какая-то мода пошла, дуҫтар. Бөтөн бала сағалар, блин, шул корейстар менән үлә алар. Дорама ҡарай көнө төнө. Дорама. Мин башҡортсаға әйләндереп әйтәм. Дорама. Короче, бына, дуҫтар, беҙҙең терраса. Ошо террасный доска. Бер штугы 1000. Представляете, бер штугы 1000. 3 метрлыҡ. Evet, Альфер. Альфер. Күрәһегеҙме? Ошоно evet, Альфер бер сәғәттә һалып бөтөрҙө. Еще бер 20 минутлыҡ эш ҡалған. Вот как работает беҙҙең Альфир. Самый, Өс браттың араһына самый. Эшкә шәп беҙҙең Альфир. Бына кем бында террасный досканы ошайтып бер шатыр бер сәғәт эсендә һалып сыға? Бер кем дә улай итә алмай. Ул потому что эшкә шәп, потому что он родился в год обезьяны. Мин дә эшкә шәпмен, потому что мин тоже родилась в год обезьяны. Обезьяндар шулай шәп, шустрый булалар. Это Альфир. Короче, дуҫтар, мин бында массаж эшләтә башланым. Курс башланыҡ 10 көнлөк. Потому что минең арҡам ауыртып, хәтәр ыҙалап бөттө. Миңә әйттеләр, массаж эшләтергә ҡуштылар. Вот, вообще балдеж. Вообще круто. Еще музыка ҡуйып алған икән. Ай, все как в дорогих массажных салонах, между прочим. Минең арҡам как футбольное поле, дуҫтар. Ике кешенең арҡаһы бар. Двойную цену можешь брать у меня. За мой. Можно, да? За мою спину. Футбол уйнарға була арҡала. Короче, ни, төшөрә башлағайныҡ Гөлнараның нисек массаж тигән. Гөлнара сразу ныҡ итеп, һәйбәт итеп эшләй башланы. Унан алда улай итеп эшләмәй ине. Все на камеру, все на камеру. Короче, дуҫтар, даже массажный кушетка эшләгән кешеләр ущемлять иткәндәр права толстых. Һимеҙ кешеләрҙең биттәре бында һыймай. Шуның өсөн, ой, төкөрөгөм төшөп китеп бара шикелле. Ну, короче, шуны әйтәйем тигән. Все. Уже әллә белән һөйләшәм. Еще банка аға бында. Ну вот. Можно я уйду, пожалуйста? Заринаға төкөрөк тә бөттө. Последний көнөңдә иҫтәп ҡал мине. Короче, дуҫтар, все, террасаны эшләп бөттөләр. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм. Бына ошолай беҙҙең кухнянан сығып китәһең дә. Бына ҡарағыҙ, какая красота. Вот. Вообще матур килеп сыҡҡан. Был терраса, дуҫтар, әҙерәк кенә ҙурыраҡ инде, чем Иглинский террасаға ҡарағанда. Кемдәр давно подписан, миңә иҫләйҙәр, что беҙҙең тоже Иглинола бар ине ошондай уҡ терраса. Ошонда тора торған беҙҙең өҫтәл, скамейкалар. Аны пока ҡуймайбыҙ, иртә. И бына был инде пока временный уны баҫҡыс. Әҙерәк кенә киптергәс, заливать итеп, матур итеп эшләйҙәр. Все готово. Короче, дуҫтар, бында беҙгә килде Альберт, помните, который беҙгә диван перешивать иткәйне. Һаумыһығыҙ, бына беҙҙең красавчик Альберт. Бер кемгә лә диван перешивать итмәйем ти. По блату. Ай, миңә по блату ғына эшләй. Мин предлагаю бына шулай эшләргә. Ҡалай? Раздельно. Бына шулай шит. А, ярай, ярай. Бына шулай йырталса. Ярай, ярай. Короче, беҙгә светлый төҫ кәрәк инде, аппаҡ кәрәк. Ана һин теге кухняға эшләнең дә һуң диванчик. Шундай төҫ. Шундай. Мин, короче, оҙаҡ уйланым. Мин әйтәм, перешивать итергәме, перешивать итмәҫкәме. Уже под конец Альберт әйтте, юҡ, все, булмай, был төҫ миңә оҡшамай ти. Паласҡа вообще тап килмәй ине был диван. Ҡара, ул вообще тотҡан да сливаться иткән, палас диваном. Ой, күрәм. Альберт әйтә, беренсе тапҡыр шундай кешене ишетәм ти. Обычно палас меняет, под диван подгоняет ти. А бында наоборот ти. Короче, бына, дуҫтар, Альберт беҙгә образец алып килгән. Ошо диванды кухняла эшләп биргән беҙгә Альберт. И хәҙер беҙ хотим залда ла шундай төҫтә диван. Шундай төҫ килешер микән? Альберт? А я же чистоту тағыҙ бит. Чистота, беҙ чистоплотныйҙар. Только бер ҡустымдың балалары килһә, весь бысратып ҡайтып китә. Хәҙер киленем ишетеп ҡала. Һеҙ, короче, дуҫтар, уйлап ҡуймағыҙ, что бына Миләүшә сәсен иртәнсәк матур итеп укладывать иткән, уже ана бумала башҡа әйләнгән. Почему мин бумала башҡа әйләнгән, дуҫтар? Потому что мин бит хәҙер массаж эшләтәм. И ул теге майҙай ҙа весь теге массажный май менән. Мин ошо шеяларымды. И весь ана шулай итеп майҙа бөтә. И бына какой толк мин иртәнсәк сәсемде йыуып укладывать иттем? Какой толк? Бына уже какой-то бер страшный прическа. Короче, беҙҙең, дуҫтар, ал яҡтан да забор юҡ, теге күрше менән дә забор юҡ, шунан һуң был яҡта күрше менән забор юҡ, представляете ме? Вообще, кругом забор юҡ. Беҙ как на ладони весь күренеп торабыҙ. Короче, бына Альфир ошолай теге ни кладка күтәрә кирпестән, а ошо теге сварочный работа беҙҙең эшләй ҡайныбыҙ. Ул беҙҙең профессиональный сварщик, дуҫтар. Ул ғүмер буйы сваркала эшләгән. Представляете ме? В основном Альберт теге, между прочим, кемдәр белмәй, подсобный рабочий һымаҡ йөрөй. Ана мусор убирать. Ҡар көрәй, ошонда, бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Бына уже весь забор тирәһен ҡарҙы көрәп ҡуйған. Вот, бында эш ҡайнай. Ҡайным эшләп йөрөй. Раствор. Пап, пенсияға ҡасан китәһең? Беҙҙең, короче, ҡайныбыҙ ни, яратмай өйҙә ятырға. Уға постоянно в движении надо быть. Һеҙ уйламағыҙ, что беҙ аны ни, эшләтәбеҙ тип. Эшләтмәйбеҙ, ул просто үҙе эшләгеһе килә. Потому что уға скучно өйҙә ятырға. Ул не может без движения, понимаете? Если ул без движения ята, ул сразу ауырый башлай. Эйе, пап? Короче, дуҫтар, представляете, бына ошо кирпес үтә етә всего лишь өс бағанаға. И шул бит 10 мең тора. Прикиньте, вообще ҡыйбат, оказывается. Ә ҡайһы бер кешеләр бит инде полностью весь ал яғын теге кирпес менән бағаналар күтәрәләр. Вообще капец ҡыйбатҡа барып төшә алай. И мин яратмайым, когда весь полностью забор теге бағаналар менән кирпестән күтәрелгән инде. В какой-то момент я просто пришла к выводу такому интересному, что я всю свою энергию, время тратила на то, чтобы волноваться о том, что я не знаю, что мне нравится. Вместо того, чтобы я могла потратить как раз-таки эту самую энергию на то, чтобы узнать, что мне нравится. Потому что никогда не поздно, в принципе, переучиться, перевестись в другой университет, отчислиться, вообще не получать высшее образование. Все зависит, типа, от нас самих, и это абсолютно нормально, что кто-то не знает, чего он хочет. Потому что в столь юном возрасте это очень тяжело ответить на такой вопрос. Некоторые не находят его даже в 30, в 40. Только узнал, что я хочу. Потому что наши интересы и вкусы с такой быстротой меняются. Ведь мы подростки, мы учимся новому, мы узнаем себя, открываем для себя что-то новое, увлекательное, мы понимаем, что нам нравится, а что нет. Со временем оно само, скорее всего, придет. Может, к годам 60 у кого-то, может, к 20. У ребенка очень хрупкая психика, ее очень легко травмировать. И если учитель гнобит своего ученика, в первую очередь это отразится на психике ребенка. Естественно, ему будет неприятно, во-первых. Во-вторых, если, конечно, его воспитывали правильно, то, возможно, он и сможет постоять за себя, но не в полной мере. А если же уж так получилось, что он очень чувствительный малыш, он ничего сделать не сможет. И поэтому лучше обратиться к органам, ну, опеки в случае, вообще в крайнем случае, там, с родителями поговорить, я не знаю, куда-нибудь обратиться, короче, чтобы этого учителя вообще уволили и он вообще куда-то там делся, потому что так нельзя, потому что, несмотря на любой ужасный характер, это ребенок, и он еще маленький, он ничего не понимает, в том числе с подростками. Ты откуда все это знаешь? А? А Заречка, я пока ушла, ты какой-то пластилин, дырки рассказываешь там. Может, тебе на психолога пойти? Ты тут вообще капец начала это разглагольствовать, или как там говорят. Ну давай спроси еще что-нибудь. Нет, больше ничего не спрашиваю. Сугубо мое мнение, честное слово. А мои советы, значит, не вспоминаешь, да? Твои советы больше похожи на запугивание. Тебе правда, что ли? Когда ты семилетнему ребенку говоришь, такая на нее прям такая: «Не стесняйся себя». У меня прям сердце чуть в пятки не уходило. Мин уже терраса эшләнеп бөткән әллә ҡасандан көттөм, чтобы кер элергә. Потому что өйҙә киптерһәм керҙе, прям какой-то еҫ сыға. Какой-то вонючий, как будто вообще не стиранный. Представляете ме? Мин йәйгеһен ошонда киптерәм. Осоп китмәҫ микән? Как думаешь? Кере менән бергә. Батҡаҡҡа. Бында алмаймын. Юҡ. Точно? Күршеләр мунса яҡҡан, күршеләргә мунса барып төшәйек, танышайыҡ. Беҙ даже белмәйбеҙ кемдәр улар. Улар вообще күренмәйҙәр ҙә. Как будто их нет тут, как будто не живут. Мин бөгөн беренсе тапҡыр өс ай бында йәшәп күрҙем уларҙы. Мин әйтәм, һеҙ бында йәшәмәйһегеҙме әллә тиһәм, улар ҙа йәшәйбеҙ тиҙәр. Миңә яңы сушилка кәрәк. Ярай, баласы түгел. Ярай палас түгел ти. Мин нисәмә йыл, Альберт, һорайым һинән, Альберт, ни? Сушилка? Который ана кешеләр эшләп ҡуялар, чтобы элергә килеп. Нисәмә йыл һинең менән йәшәйем, нисәмә йыл шуны эшләмәйһең. Эшләйһеңме? Э! Короче, дуҫтар, мин бит һеҙгә онотҡан күрһәтергә, какой у меня красивый аш получился. Шедевриальный. Уже почти бер кастрюльне ашап бөттөк, представляете, мы уже туп-тулы ине. Күрәһегеҙме? Нисек матур, разноцветный. И ныҡ тәмле, между прочим. Короче, дуҫтар, бына мин ҡоймаҡ бешереп тороп, Заринаны көттөм. Зарина прощальный тортик алып килгән. Бөгөн уның һуңғы көнө. Беҙҙе ташлап китә. Да, тип Азалия ауыҙын асҡан. Беҙ бөтәбеҙ ҙә ҡайғырабыҙ. Даже бөгөн әсәйем звонить итеп, Зарина китә тип ҡайғырып бөттө. Стористарҙы күргәндә. О, смотрите, какой тортик. Вообще прикольненький. Че такой маленький? Ҡуй беҙгә бәләкәй генә тортик алып килгәнсе. Маленький тортик. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, был Инна аса үҙенең маникюрный салонын. Мине килеп алды ошо машина менән. Ә был мин. Ҡарағыҙ, в каком виде мин килдем маникюр эшләтергә. Потому что инәң башы мин өйҙә юҡ. Ята инем, рәхәтләнеп телевизор ҡарап. Был, короче, звонит. Все, давай мин һине килеп алам. У меня окошко есть, мин һиңә тиҙ генә маникюр эшләйем ти. Мин нисек йөрөй инем, өйҙә шулай сыҡтым да киттем. И что теперь, кофе даже не успеем попить. Он что, уже кейенеп тә алған инәң башы. Ну ты, блин, даешь. Я даже проснуться не успела, инәң башы, блин. Вот ты Инну даешь, блин. Еще, короче, дуҫтар, представляете ме? Инна әйтә, давай быстро выходи. Ну я быстро и вышла из дома. Представляете ме? Я же думала, она меня сделает маникюр, да. И шунан һуң кире алып ҡайтып ҡуя. Потому что ул бит минең урамда йәшәй. Представляете ме? А ул нифига, оказывается, мине кире алып ҡайтмай. И меня вот в таком вот виде хәҙер ҡайтыр кәрәк. Прикиньте, пешком. Бөтөн ауыл буйлап. Вот такой у нас маленький, уютненький, дуҫтар, деревенский салон. Инна ошонда ауылдың бисәләренә тырнаҡтар эшләй, маҙ килеп, маникюр, педикюр. Аның нимәһе генә юҡ, бына ҡараһаң. Вообще полностью оборудован. Шулай матур ғына. Мне этот, Инна, что-нибудь там этот... Что там? Ну, там что-то этот сделать надо. Как там его? Ну, короче, без лака. Короче, дуҫтар, ана Инна мине ҡалдырҙы ла китте урамдың осонда ғына. И мин, представляете, урам буйлап ошолайтып тороп разгуливать итеп китеп барам. Бына ҡарағыҙ, пижамала, прикиньте. Оф, аллаҡайым, күршеләр күреп ҡалһа уйлайҙар инде, что алкаш бисәһе. Ну, прикиньте, ысынлап та мин оҡшағанмын да инде алкаш бисәһенә. Ҡарағыҙ, сәс ябыр, еще мында ҡулдарымды һелтәй-һелтәй китеп барам. Запросто можно принять меня за алкаш бисәһенә. Короче, дуҫтар, был һеңлем ике балаһы менән Асҡындан күсеп килгән. Бер тоҡ әйбер алып килгән, ҡарағыҙ, үҙенең кейемдәрен күсенеп килгән. Ладно, так уж и быть, я вам выделю комнату. Так уж и быть инде. Бына шулай саптырҙап, әйберҙәрен тейәп килә әйтәләр. Представляете, бына беҙ даже кейемдәрен тейәп килгәндәр. Короче, дуҫтар, мин бында үҙе миңә күсенеп килгән икән тиһәм, ире өйҙән ҡыуып сығарып ебәргән. Белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ. Ул тигән нимәкәй Илеш килене. Илеш кейәүебеҙ ҡыуып сығарып ебәргән. Әбейәлер булған. Хәҙер ышанырҙар, аламаҡтан тәүбә тәүбә юҡ, улай түгел, дуҫтар. Короче, Миләүшә апайға корзина. Үҙе матур ти. Үҙе матур. Я мин шулай ҙур заказ иттем. 45-кә 60. Ай, мин еще теге тегә торған һулаҡай ҡулым качаться итеп китте. Мускулы накачала хатта, Луиза. Нет. О, бляха-муха. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Бындай корзина. Вот это круто. Бына шул ҡәҙәр белье йыйып булмаҫ улай үтә. Короче, дуҫтар, мин Луизанан ни заказ иткәнем? Корзина для белья. Мин почему-то уйлағайным, ошолайыраҡ тип. Почему-то. Ал шулай ҙур эшләгән. Унитазда ултырған корзинаға ҡарап тик ултырған любоваться итеп. Һәр килгән кеше унитазда ултырған кеше ҡарай. Ну это что такое за интересное изделие тип. Бында һәр белье һалырға ла жалко. Evet, бысраҡ белье. Таҙаһы менән. Рәхмәт, Луиза. Пожалуйста. Үҙеңә рәхмәт. Хәҙергә вайныңа. Так, короче, дуҫтар, беҙ бында замутили Луиза менән пирожки. Луиза килде лә, Луиза апай пирожки ашағым килә ти. Самый быстрый пирожки сосисканан бешерергә булдыҡ. Бына бит беҙҙең күпме ас балалар йөрөйҙәр. Сосиски в тесте. Сосиски в тесте будете скоро кушать. Ура ты. Сәсен ялбыратып ашарға бешерергә йөрөй. Ой, бындай. Шамтыр. Вот Миляуша апай настолько крутая, чтобы вы понимали, мусорный пакет у нее Луи Виттон. А вы думали? Мин Луи Виттондан ғына кейенәм. Сосиски эконом вариант килеп сыға. Экономные. Бер сосисканан дүрт сосиска в тесте. Сосискалар хәләл, дуҫтар. Тауыҡ итенән эшләнгән. Әллә тауыҡ итенән эшләнгән, әллә тауыҡ һөйәгенән эшләнгән, үҙе кем белә. Кеше әйткән була. Эй, колбаса сусҡа итенән эшләгән. Ашамағыҙ, да нифига подобного. Анда сусҡа ите юҡ берендә ҙә. Анда шыр соя. Шулай ҙа һуң. Үҙҙәре бешереп йөрөйҙәр. Тағы нимә һөйләйек һуң беҙ вообще? Короче, дуҫтар, бына иногда нимә һөйләргә беҙ белмәйбеҙ. Бына ҡарағыҙ, минең күҙҙәрем һаман заживать итмәгән. Между прочим, полное восстановление глаз өс айҙан ғына була тинеләр. Ҡып-ҡыҙыл булып тора, күрәһегеҙме? Юл тотһаң, дуҫтар, ҡаты. И керпек пока что үҫтерергә ярамай. И, короче, дуҫтар, еще беләһегеҙме, нимә заметила? Элек мин ныҡ отекать итә инем бит инде иртәнсәк. Ә хәҙер бит бына ошо блефаропластика эшләткәндән һуң бит отек юҡ. Вот что самое интересное, представляете ма? Хоть әллә күпме сәй эсеп ят бит, хоть әллә күпме һыу эсеп ят, иртәнсәк торһаң отек юҡ. Бына кем әйтә беҙ алмай, ике туғандар ти. Минең күҙем ҡыҫыҡ бит инде, ә уның күҙе ҙур. Ул Бөрөҙө семьяһында ҙур күҙле. И ҡап-ҡара. И ҡап-ҡара. Луиза йәйгеһен вообще или ҡап-ҡара булып яна торған. Беҙ бөтәбеҙ ҙә ағыраҡ бит инде. Шуға быға обидно стало. Почему ҡалғандар двоюродныйҙар аҡ, ә был ҡара? Был, короче, килгән дә өләсәйгә илай башлаған. Өләсәй быны тынысландырған. Ярай, ҡыҙым, ҡайғырма. Зато ҡара кеше тиҙ бысрамай тигән. Это Луиза. И Луиза шунан ҡыуанып йүгереп килеп сыҡты ла беҙгә әйткән була. Зато ҡара кеше тиҙ бысрамай тигән була. Короче, дуҫтар, наконец-то минең ҡунаҡтарым ҡайтып китә. Бына, короче, бына күптәр подписчиктар, кстати, Луиза, постоянно подписчиктар һорайҙар. Бына һин туғандарыңа гел шулай тип әйтәһең, наконец-то ҡайтып китәләр. Алар үпкәләмәйҙәр бит. Үпкәләмәйһеңме? Эй, нисек үпкәләргә? Алар уже беләләр мине. Алар өйрәнгәндәр. Мин гел шулай тип әйтәм. Ишетмәһә, минең пирожкиларымды алып ҡайтып киттеләр, представляете ме? Бешерҙеләр, бешерҙеләр ҙә бөтә. И весь төйәп алып ҡайтып киттеләр. Бер штук миңә лә даже ҡалдырмағандар. Ашаны алып ҡайтып киттеләр. Ашаны, еще алып ҡайтып киттеләр. Ты что мои пирожки забрала? А? Лилюка? Ҡара, асығып китте. Была ваша, стала наша.